Oui. Du Seigneur. Et maintenant s'arrête nos pas dans tes portes de Jérusalem. Oui, j'irai à l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai à l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Appelez de beaux jours sur Jérusalem, Père à tes tentes. Adviennent de beaux jours dans tes murs, Père à tes châteaux. Oui, j'irai à l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour l'amour de mes frères, de mes amis, laisse-moi dire paix sur toi. Pour l'amour de la maison du Seigneur, je prie pour ton bonheur. Oui, j'irai à l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai à l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Hymne de la Trinité, psautier, page 14. Sagesse et de la science de Dieu, que ses jugements sont insondables et incompréhensibles ses voies. Qui n'a jamais connu la pensée du Seigneur, qui en fut jamais le conseiller. Mystère enveloppé de silence, ô Dieu, tu es béni éternellement. Ô bienheureux et unique souverain, ô roi des rois et au Seigneur des seigneurs, ô seul qui possède l'immortalité, qui habite la lumière inaccessible. Ô roi des siècles, ô Dieu immortel, que nul homme n'a vu ni ne peut voir. À lui honneur et puissance éternellement, à lui la gloire dans les siècles des siècles. Louange au Père et engendré, louange à son Fils unique, et louange au Saint-Esprit, au seul Dieu, gloire et majesté. Psaume 41. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, où ruisselle le lait et le miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Tu nous conduis, Seigneur, vers la
une biche après l'eau vive. Ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Je n'ai de pain que mes larmes, la nuit, le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante. A dû mon âme à défaillir, à gémir sur moi. Espère en Dieu, je le louerai encore, mon sauveur et mon Dieu. Mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi, humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Plaise au Seigneur d'accorder le jour sa grâce, et la nuit que son chant avec moi, prie le Dieu de ma vie. Je veux dire adieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irai-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon sauveur et mon Dieu. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, où ruisselle le lait, le miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Psaume 76. Vers Dieu ma voix je crie, vers Dieu ma voix il m'entend. Au jour d'angoisse je cherchais le Seigneur, la nuit je tendais la main sans relâche. Je me souvenais de mon Dieu et gémissais, je méditais et mon esprit défaillait. Tu retenais les paupières de mes yeux, j'étais troublé, je ne pouvais parler. Je pensais au jour d'autrefois, et d'années séculaires me souvenais. Je murmurais dans la nuit en mon cœur, je méditais, mon esprit interrogeait. Est-ce pour les siècles que Dieu rejette, qu'il cesse d'ajouter à sa faveur? Son amour est-il épuisé jusqu'à la fin, achevé pour les âges la parole? Est-ce que Dieu oublie d'avoir pitié, ou de colère ferme-t-il ses entrailles? Et je dis, voilà ce qui m'accable, elle est changée à la droite du Très-Haut. Je me souviens des hauts faits du Seigneur, je me souviens d'autrefois de tes merveilles. Je murmure toute ton œuvre, et sur tes hauts faits je médite. Ô Dieu, saintes sont tes voies, quel Dieu est grand comme Dieu. Toi, le Dieu qui fait merveille, tu fis savoir parmi les peuples ta force.
Par ton bras, tu rachetas ton peuple, les enfants de Jacob et de Joseph. Les autres virent, ô Dieu, les autres virent et se retournèrent. Les abîmes aussi s'agitaient, les nuées déversèrent les eaux. Les nuages donnèrent de la voix, tes flèches aussi filèrent. Voix de son tonnerre en ton roulement, tes éclairs illuminaient le monde. La terre s'agitait et tremblait, sur la mer passait ton chemin. Ton sentier sur les eaux innombrables, et tes traces nul ne les connut. Tu guidas comme un troupeau ton peuple, par la main de Moïse et d'Aaron. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, où ruisselle le lait et le miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Cantique de l'Ecclésiastique 2, page 266. Mon fils, si tu prétends servir le Seigneur, prépare-toi à l'épreuve. Fais-toi un cœur fort, arme-toi de courage. Ne te laisse pas entraîner au temps de l'adversité. Attache-toi au Seigneur, ne t'éloigne pas de lui, afin d'être exalté à ton dernier jour. Tout ce qui t'advient, accepte-le, dans les vicissitudes, sois patient. Car l'or est éprouvé dans le feu, et les élus dans la fournaise de l'humiliation. Mais en Dieu ta confiance, il te viendra en aide. Suis une voie droite et espère en lui. Vous qui craignez le Seigneur, comptez sur sa miséricorde. Ne vous écartez pas du chemin, vous tomberiez. Vous qui craignez le Seigneur, mettez en lui votre confiance, et votre récompense ne saurait manquer. Vous qui craignez le Seigneur, espérez ses bienfaits, la joie éternelle et la miséricorde. Ceux qui craignent le Seigneur ne transgressent pas ses paroles. Ceux qui l'aiment observent ses voies. Ceux qui craignent le Seigneur cherchent à lui plaire. Ceux qui l'aiment se rassasient de sa loi. Ceux qui craignent le Seigneur ont un cœur préparé. Ils savent s'humilier devant lui. Jetons-nous dans les bras du Seigneur. Ne nous appuyons pas sur les hommes. Car telle est sa majesté, telle aussi sera sa miséricorde. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 95. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux.
néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire, puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez-la lui, adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude, que jubile la campagne et tout son fruit. Que les arbres et les forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles, Amen. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. D'Olivier Clément, Christ fait l'unité. Pour les chrétiens des premiers siècles, le sacrement de l'autel et celui du frère constituaient deux faces du même mystère. Le Christ a reconstitué l'unité humaine brisée par l'orgueil de l'homme, par sa volonté de s'approprier la création, donc par la mort, par l'état de mort qui résulte de cette séparation. Le Christ, lui, n'est séparé de rien ni de personne. Par l'Eucharistie, nous entrons dans cette immense unité du Christ, vigne universelle. Nous sommes tous membres les uns des autres, chacun de nous portant en lui toute l'humanité. Le sacrement du pauvre ne remplace pas celui de l'autel. Il s'enracine en lui, il en résulte, il l'exprime. Le pain eucharistique n'établit pas seulement un lien entre le ressuscité et chacun de nous. Il ne fonde pas seulement l'unité visible de l'Église. Il nous introduit à l'unité dans l'être de toute l'humanité. Partagé, il fait de nous des hommes de partage. Dans l'Église ancienne, il ne s'agissait pas d'une morale sociale, mais bien d'une conception sacramentelle de la solidarité humaine. Il s'agissait du corps du Christ, où la vie trinitaire, vie en communion, doit se répandre pour irriguer mystérieusement le genre humain. Le partage des biens, leur mise en commun dans la communauté de Jérusalem, est resté pour toute l'histoire de l'Église, pour toute l'histoire humaine, une image directrice. Car l'Église de Jérusalem était à la fois l'origine et le but de toute l'histoire. Les premiers chrétiens introduisaient dans l'histoire une tension irréductible, un amour créateur, en essayant de manifester entre eux et autour d'eux, non point une utopie, mais ce qui est donné, offert, dans le corps du Christ, une inspiration fondamentale, celle de l'homme unique dans le Christ.
du sabbat. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. Un jour de sabbat, Jésus marchait à travers les champs de blé, et ses disciples, chemin faisant, se mirent à arracher des épis. Les pharisiens lui disaient : « Regarde ce qu'ils font le jour du sabbat, cela n'est pas permis. » Et Jésus leur dit : « N'avez-vous jamais lu ce que fit David lorsqu'il fut dans le besoin et qu'il eut faim, lui-même et ceux qui l'accompagnaient ? Au temps du grand prêtre Abiatar, il entra dans la maison de Dieu et mangea les pains de l'offrande que nul n'a le droit de manger sinon les prêtres, et il en donna aussi à ceux qui l'accompagnaient. Il leur disait encore : le sabbat a été fait pour l'homme et non pas l'homme pour le sabbat. Voilà pourquoi le Fils de l'homme est maître même du sabbat. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Servant juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu nous visites, Seigneur, dans la nuit, tu viens à notre rencontre, et notre cœur sera le jour, et nos chants comme la beauté du Seigneur. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint
Père, en cette semaine de prière pour l'unité des chrétiens, tu veux rassembler l'Église en un seul corps. Nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu qui a réuni tant de peuples divers dans la même confession de ton nom, donne-nous de vouloir ce que tu veux et d'accomplir ce que tu ordonnes, afin que les chrétiens convoqués à ton règne aient la même foi et le même amour. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.